Di balik punggung, Gunung Galunggung yang megah, di mana kabut sering turun perlahan, laksana tirai rahasia dari langit. Tersembunyi sebuah danau yang mempesona. Airnya memantulkan cahaya bagai serpihan bulan yang jatuh dari angkasa. Masyarakat setempat mengenalnya sebagai Danau Naga Putih. Legenda berbisik pada malam-malam tertentu saat bulan purnama bersinar penuh, sering tampak bayangan panjang berkelok di permukaan air, seolah seekor naga tengah menari lembut di kedalamannya. Orang-orang tua sering mengingatkan, jangan membuat gaduh di tepi danau. Di bawah sana, roh penjaga hutan sedang beristirahat. Ia bukan musuh, tapi akan menjadi bencana bila murka. namun sedikit yang tahu dari mana legenda itu bermula. Mari kita telusuri bersama kisah asal-usulnya. Berabad-abad silam, jauh sebelum sawah terbentang luas dan jalan raya menembus lebatnya hutan, hiduplah seorang pemuda bernama Sundara. Di lereng gunung itu, ia tinggal bersama seekor harimau putih di gubuk bambu sederhana, menyatu dengan alam, hidup dari hasil buruan dan tanaman liar. Namun, Sundara berbeda dari pemburu lain. Ia memiliki hati yang lembut dan pendengaran yang luar biasa tajam. Ia bisa mendengar bisikan, pepohonan, dan merasakan kemarahan tanah saat manusia menebang pohon tanpa izin. Setiap pagi, Sundara berkelana ke dalam hutan, membawa busur di tangannya, dan ditemani harimau putih yang selalu setia. Tapi, jarang sekali anak panahnya melesat. Ia hanya berburu secukupnya untuk makan, bukan untuk kesenangan semata. Pada suatu malam yang kelam, hujan turun dengan derasnya. Petir menyambar-nyambar, membelah langit seperti cambuk dewa. Di tengah badai itu, Sundara mendengar suara jeritan yang memilukan. Bukan suara manusia, melainkan suara makhluk besar yang datang dari arah hutan larangan. Tanpa ragu, ia berlari menembus kabut tebal, hanya berbekal obor yang hampir padam ditiup angin. Di tengah rawa-rawa, pemandangan yang ditemukannya membuatnya terpaku. Seekor ular raksasa berwarna putih bersih, dengan sisik yang berkilau keperakan, terjerat dalam jaring logam dan bambu runcing. Ular itu menggeliat lemah. Matanya yang besar memantulkan cahaya obor, seperti bintang yang jatuh ke bumi. Sundara mendekat perlahan. Lututnya gemetar. Kau bukan hewan biasa. Gumam Sundara. Rasa takutnya seketika dikalahkan oleh rasa iba yang begitu besar. Ia menghunus parangnya, lalu dengan hati-hati memotong jaring itu satu persatu. Begitu bebas, ular raksasa itu tidak menyerang. Ia hanya menatap Sundara dalam-dalam, lalu mengangguk perlahan, seolah berterima kasih. Sebelum akhirnya lenyap di telan kabut malam. Seketika, hujan berhenti. Angin pun reda. Seluruh hutan seakan menahan napas. Malam itu, Sundara mendapat mimpi yang aneh. Dalam mimpinya, muncul seorang perempuan cantik berkulit seputih bulan, dengan rambut panjang yang tergerai bagai aliran sungai. Matanya memancarkan kilau perak yang sama dengan sang ular. Ia berkata dengan suara lembut, Aku adalah penjaga gunung ini, Sang Naga Putih.
telah membebaskanku. Selama hidupmu, aku akan menjadi penuntunmu. Ketika Sundara terbangun keesokan paginya, aroma bunga liar yang semerbak memenuhi pondoknya. Di luar, kabut turun perlahan, namun di baliknya terdengar suara mendesis lembut, seperti ucapan terima kasih dari dunia roh. Kabar tentang penampakan ular putih raksasa yang bersinar menyebar dengan cepat ke seluruh desa. Kabar itu sampai ke telinga kepala desa Ki Wirasuta, seorang lelaki yang haus akan kekuasaan dan kekayaan. Ia segera memanggil para pemburu terbaiknya. Jika benar ular itu adalah penjaga gunung, Katanya dengan mata berbinar licik. sisiknya pasti sangat berharga. Tangkap dia. Kita akan jadikan persembahan untuk memperkuat kekuasaan desa ini. Mendengar rencana itu, Sandara bergegas datang ke balai desa. Ia memohon dengan sungguh-sungguh. Jangan usik makhluk itu, Ki Wira. Ia bukan hewan biasa melainkan roh penjaga hutan yang sakral. Namun, kepala desa hanya tertawa mencibir. Omong kosong. Itu hanya seekor ular besar. Aku akan buktikan bahwa manusialah penguasa sejati di sini. Para pemburu pun berangkat. Malam itu juga membawa obor, tombak, dan keyakinan palsu yang ditanamkan oleh pemimpin mereka. Sandara mencoba menghentikan mereka, tapi ia dihalau dan diabaikan. Ia hanya bisa menatap kepergian mereka dengan hati cemas, berdoa agar Allah menjaga dirinya dari keserakahan manusia. Di bawah cahaya bulan purnama, mereka menemukannya di tepi sungai. Sang naga putih sedang beristirahat dengan tenang. Keindahannya begitu menakjubkan, membuat seluruh hutan seolah berlutut dalam keheningan. Namun, ketakutan dan keserakahan telah membutakan hati para pemburu. Tombak pertama meluncur, disusul tombak kedua yang menembus sisik peraknya. Jeritan sang naga mengguncang langit, membuat pepohonan menunduk, dan burung-burung terbang panik dari sarangnya. Sundara yang menyusul dari belakang berlari sekuat tenaga. Ia tiba tepat ketika makhluk agung itu roboh ke tanah. Dengan tangan gemetar dan air mata berlinang, ia memeluk kepala sang naga. Maafkan mereka, maafkan kami. Ucap Sundara kepada sang naga. Jangan tangisi aku, manusia baik. Aku akan kembali, namun bumi ini akan menangis bersamaku. Dari luka di tubuh naga itu, mengalirlah air bening yang bercahaya. Tanah di sekitar mereka mulai retak, sungai meluap dengan dahsyat, dan langit seketika menghitam. Dalam sekejap, seluruh lembah itu tenggelam oleh air. Bah, menelan desa, menelan kesombongan manusia. Sundara berdiri di tengah derasnya banjir. Tubuhnya nyaris terhempas oleh arus yang kuat. Ia menengadahkan tangan ke langit yang terbelah oleh petir. Wahai penjaga alam, jika air ini adalah air mata penyesalan, biarlah aku yang menanggungnya. Biarlah aku menjadi bagian dari penebusan dosa umat manusia. Seketika, kilatan cahaya terang menyelimuti tubuhnya. Dalam cahaya itu, terdengar bisikan lembut suara sang naga putih. Maka jadilah satu denganku, wahai
anak manusia yang berhati suci, jagalah dunia ini bersama, agar manusia tak pernah lupa dari mana ia berasal. Tubuh Sondara terangkat, lalu perlahan tenggelam ke dalam pusaran air yang bercahaya. Badai pun berhenti. Air yang menggenang mulai tenang, membentuk sebuah danau. Di permukaannya, muncul dua bayangan yang berputar lembut. Satu bayangan naga, satu bayangan manusia. Lalu keduanya menyatu menjadi seberkas sinar putih yang menghilang ke dasar danau. Sejak hari itu, lembah tersebut berubah menjadi sebuah danau yang airnya tak pernah kering, bahkan di musim kemarau terpanjang sekalipun. Para penduduk yang selamat membangun desa baru di tepiannya. Mereka menamai tempat itu Danau Naga Putih untuk mengenang dua roh yang kini bersatu menjaga keseimbangan alam. Setiap tahun, pada malam bulan purnama, masyarakat mengadakan upacara air putih. Mereka menaburkan bunga ke danau sambil memanjatkan doa. Untuk Sandara, manusia berhati hutan. Untuk Naga Putih, roh penjaga bumi. Semoga kami tak lagi serakah, dan semoga bumi tak lagi menangis karena ulah kami. Dan jika suatu saat nanti kau datang ke sana di malam yang sunyi, berdirilah di tepi danau, tahanlah napasmu sejenak. Mungkin kau akan mendengar dua napas lembut yang menyatu di bawah air. Satu napas manusia, satu napas naga, keduanya bernyanyi bersama dalam keabadian. Terima kasih telah menyimak kisah ini. Jika kalian suka dengan cerita rakyat seperti ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe agar tidak ketinggalan video kami selanjutnya.